Head hirmujüngrid! Tere õhtust, õva ja fantaasia janused! Taas kord trambib Haapsalu õudus ja fantaasiafilmide festival lahti oma uksed, et tuua tärkavasse kevadesse pisutki ammuodatud raipelehka ja kineastide luupainajate vilju nii värskemaid kui ka pisut vanemaid kui ka õigeroiskunuid. Järgmiste päevade ja ööde jooksul toome teieni 30 uut, vähem uut ja päris vana õudus, ulme ja põnevusfilmi, lisaks mitu lühifilmide programmi ja hulga eri üritusi. Tere tulemast Haapsallu, mis on rahulik, idülliline, kaunis oaas keset seda õudsat maailma, kus maksuterminaatorid, verised kirjad käes nüsivad maha küürusid, kus hotellide jaoks on kaevatud augud ja sinna istutatud bambused, et veel sooja tõmbleva keha seest läbi kasvada. Külma värinad mu seljal on seda õudust nähes kuuldes võtnud massaasi mõõtmed. Tere tulemast rahulikku Haapsallu. Puhake rahus. Innustame neid suure kesa ja käraga.